Sedam ljutih tetaka. Zbog pjesme o tetki Jeleni digla nos je svaka. Nije lako, nije meni, sedam ljutih tetaka. Ne dolaze mi više, kao prut su ljute, no kad ovo ispišem možda i propute. 7 dana u nedjelji, da po jedna dođe k meni i daju mi kis moje tetke mis. 8 dođe gratis. Ani, Dendi, Peti, Mija, Lili mali, to jest ja, Mena, Vuki, tetka Fana, Patuljak i 7 snježana. Staru dobru bajku okrenuli smo malo, ako dignu hajku baš nas nije stalo. Moje tetke majke su lijepe ko iz bajke, znam doći će tetke mis da mi daju kis. 8 dođe gratis. Kad pažljivo se pročita pjesma ova sva, u njoj je vješto skrita i 8 snježana.